En la delegación Álvaro Obregón. Sereno López, de 18 años. En la delegación Álvaro Obregón. Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió en la delegación Álvaro Obregón. Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22